Ullumi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik KNR2 YouTube-kanaliatigut aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Malinnaaffigilikkagut tassaapput ukua qasertunik kiatillit IT-79 Nuumminngaanneersut. Taakku upernaaq pissartanngorniunnermi nummer 4-nngorlutik inissereernermi kingorna maannakkut pokalinnanniulluni Supercupimi taaneqartumi unammeqataanissaminnut peqataasussatut toqqarneqartunut ilaapput. Unammissavaat upernaaq pissartanngortut B-67 Nuumminngaanneersut. Taakku tassa aappalungusersunik uani unamminermi kiateqassallutik takanna piareersarput. Taava tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunngoriarpat taakku unamminerat aallartissaaq. Ullumikkut unammisaqattaarnerit aallartimmata siulliullutik unammipput nalunaaqutaq tallimaninngaanniit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammillugit Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut. Tassani unamminermi Nagdlunguaq sisamaraarluni ajugaavoq, Young Guns Futsal ataaseraartut. Tassa uku unammisaqattaarneranni pokalinnanniunnermi peqataasut iligiit sisamaasut tamarmik imminnut ataasiarlutik unammisussaapput. Taakku imminnut ataasiarlutik unammisaqattaarnerat tamarmik naammassippata pointit isertitallu katinneqareeriarpata inissilluarnerat marluk sapaatiuppat finalemi unammissapput. Taavalu nummer 3-tut 4-tullu inissikkallartut bronzennanniunnermi sapaatiuppat unammiumaarlutik. Tassa unamminerit aallarniutaasut ullumi sisamanngornermiit arfininngorneq ilanngullugu ingerlareerpata taava arfininngorpat unammisaqattaarnerat naammassippata angusatigut isertitat pointillu naatsorsorneqareeriarpata kikkut sapaatiuppat inissinniunnerni kikkunnut unammiumaarnerat nalunaarutigineqarsinnaalerumaarpoq. Nagdlunguaq aallartilluarpoq, tassami pointit pingasut pissarsiarivaat, taavalu aamma målit sisamanik isertitsillutik ataatsimik isertitsiffigineqarlutik angusaat taakkuulluni ajorisassaagunanngivippoq. Taava uku unammisut tulliuttut qanoq inissinnerat takujumaarparput, minutsit 20 marloriarlugit piffissaliunneqartut naammasseriarpata. Aakakkua IT-79-iminngaanneersut. Tassa arsaannermi piareersarlutik, kissassereerlutik, dommerit sassarnissaat maannakkut utaqqiinnarpaat. Tassa IT-79 aamma B-67 imminnut unammisaqattaartarnikooqaat nunatsinni pissartanngorniunnermi, kisianni aamma taassuma saniatigut Nuup illoqarfiani pissartanngorniunnermi aamma upernaakkut pisartumi imminnut unammisaqattaartartorujussuupput. Lars Peter, uku unammilersut qanoq ingerlajumaarnissaat qanoq ilimasuuteqarfigisinnaanerparput? Malunnarpoq IT-79 nutaartaqalaartut. Kisianni aamma B-67 imaat taakku toqanngorpasipput nutaani arlaqanngitsuni ilalaarlutik. Asuki. Oqaatigiuminaatsorujussuuvoq, kisianni B-67 nalunngilara niveau qaffasittorujussuusoq. IT-79 nikeralaarami ukiumut. Taannartaa naatsorsoruminaalaarpoq uunga unamminermut qanoq naatsorsuutigiumaarnerigut. Kisianni oqaatigisinnaavarput taakani teqqialimmik, Nasalik, Hans Carl Berthelsen, IT-79 arsartuini pingaarutilerujussuartut inissisimasartoq. Tassa sungiusaatigalugu qanittumi Young Guns Futsalimut unamminerminni isikkamigut annersimagami sungiusaqataallattaasaraluarluni taamaattoq pisarnermisut arsaq isimmilluarsinnaannginnamiuk suli, taamaattumik maannakkut uani unammeqataanngiinnarallassalluni aalajangersimavoq, kisianni nalunarpoq uuma pokalinnanniulluni unammisaqattaarnerup ingerlanerani unammeqataasussatut piareersinnaajumaarnersoq. Tassa oqaluutilaarakku imaat piareersimarpasikkunaraluarpoq, kisianni suli annerilaaramiuk. Imaat oqarama ilatik ajornartorsiulerput isissuutit angaasupilussuuvoq. Aap. Aamma iligiinni sunniuteqartaqigami. Suu, tassa IT-79 imaat aallartisaqqaalermatali tassa Hans Karlikkut imaat aqutsisuupajaarnikuugami. Taava massakkut aamma sungiusaasooqataalluni allaqqavoq Hans Carl Berthelsen, taamaalilluni sunniutilerujussuarmik uani IT-79-imi inissisimagami. Taava aamma upernaaq pissartanngorniuttoqarmat Malik Mikaelsen målimiittuat, IT-79-ip målimiittua arsarluaqattaartorujussuunikuuvoq. Taama. Allaat maluginiarpara isiginnaartut arlalipparujussuit allaat nunanut allanut unammisartunut målimiittussatulluunniit piukkullugu taakkartortarpaat. Aamma ilumoorami. Anginngikkaluarluni kisianni imaat pikkorissorujussuugami assiiniallaqqittorujussuulluni. Tassa uani B-67 sakkortuumik aallartissappat. Tassani unamminermi IT-79 imminut illersorniangaatsiartariaqassappat Malik Mikaelsen. Suliassaaleqinavianngilaq. Suu, suliassaaleqinaviarpasinngilaq. Kisianni aamma nalunngilara IT-79 arsarluaraangamik imaat ajunngiivissumik arsarsinnaasarput. Pissanganarpoq una unammineq qanoq imaat aallartinneqassanersoq. Ila una unamminerup siuliani takuarput N-48 aallartilluarnerugami timikkut imaat piareersimanerugami ima aallartilluarnerullutik taanna ima iluatsilluarpaat. Uani takoriartigu qanoq arlaat piareersimalluarnerunersoq. Anføreriusut aakakkua makitsiartorput Malik Mikaelsen eqqartoriagarput. Aamma B-67-ip arsartuini pingaaruteqaqisoq Patrick Utie Frederiksen. Aakanna aamma nunanut allanut unammisartuni peqataasartoq. Timimiut nukittoorujussuaq. Tassa. Tassa B-67 pivotut atortarpaa imaat timikkut nukittungaatsiarami. Taamaalilluni ima siumut ingerlaniarnermi taanna Patrick aqqutigisorujussuusarpaat. Arsamik paarsillaqqillunilu imaat akeqqani assersullaqqikkamigit assorujuk imaat sunniutilerujussuusarpoq. Makitsisoqareeriarmat taava tassa unamminermi isersimaqqaartussat målimiittuusoq ilanngullugu silagiinni tamaginni arsaq tallimat sassarteqqaarneqartussaapput. Kissassernermi appalagusersuineq kiateqariarlutik unamminermi qaqortunik kiateqassallutik aakakkua B-67-ermiut piareerput. B-67-ip arsartui. Tassa aajukua Henning Vind angutivik. Gundet Kolding ukioqqortunngikkaluarluni aamma assorujussuaq pikkorippoq. René Eriksen Petersen aamma Renip arsaq tigugaangavoq qanorluunniit pisoqarsinnaalersarmat. Assersuussinnaavarput Nagdlunguami Niklas Tustrup Johansenip arsaq tigugaangagu aamma pissangaarnertoqartarpoq. Tassa taamaappoq. René Eriksen Petersenip arsaq tigugaangagu aamma taamatut pisoqartarpoq. B-67-ip aajukua IT-79-ip arsartui. Tassa nummer 9-mi kiatilik eqqaatsiareerparput Hans Carl Berthelsen arsaqqaassanngikkallarpoq. Taamaattumik iligiit Marco Lynge soorlu pivotut tassa ilaminiit sassasinnerutillugu atorniaraat aamma Marco angigami. Suu. Taamaasilluni niaqquminik imaluunniit sakissaminik isertitseriarniartuni arsaq nangitassanngorlugu. Tassa aamma inissinniarsinnaallugu. Saleqillaqqittoq Marco Lynge. Unammineq aallartippoq. Philip Holmene siulliugaluarpoq. Taamaattorli sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsilluni Malik Mikaelsen. Marco Lyngemut Søren Kreutzmann nummer 7 kiatilik aamma. Malunniuteqanngitsoornavianngilaraasiit B-67-ip arsartuini upernaaq aamma pissartanngorniunnermi taamatut inissisimavoq. Marco Lynge periarfissarsioraluarpoq arsarli tallimik attorneqarsimavoq utersaarnerani. Aajuna. Taamatut isikkoqanngikkaluarpoq. Soorlu ila sakiakkuunnguatsiaraluarpoq. Inuttaalu aamma naammagittaalliorani. Suu. Philip Holmene Søren Kreutzmannimut, Carsten Møller Andersen tunuatungaani arsaqataavoq, Patrick Utse Frederiksen nummer 30 kiateqarpoq. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Tassa arsaq assorsuaq illersullaqqipparamiuk Patrick Frederiksen. Taamaattormi arsaq annaangajakkaluarlugu Niklas Sommer tamaviaartupiloorujussuuvoq nummer 18-imik kiatilik. IT-79-ermiuni. Aamma B-67-ip målmanditua. Aamma isertitseriaqataasinnaasarpoq. IT-79 B-67. Carsten Møller Andersen. Patrick unitseriakkani iluatsinngitsuulaarami. Suu, aluminik unitseriarlugu isikkani kivippallaartuulaarsimallugu. Suu. Inuttaa ugguartupilorujussuuvoq. B-67-ip arsartuni marluk taarserpai. Nick Reimer aamma Rashid Kila maannakkut iserput. Aammalu målit saneraanni tutsiinnarlugu. Nicky Petersen. Nicky Petersen isertitseriaraluarpoq. Nicky Petersen B-67-imi arsartarnikuugaluarpoq. Tassa massakkut IT-79-imi arsaqataavoq. Nikerallattaalaartarput. Aana René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq, aammalu Miaasiit periarfissarsiupallakkaluarluni, taamaattoq isertitseriarnerani IT-79-ermiut ilaata arsaq Malik Mikaelsenimut attoqillakkaa. Piareersimalluarpoq aasiit Malik. Uani aallartinnermi suli iluamik aqutsisuni imaat inissittoqanngilaq. Målit kisianni napasuat eqquinnarlugu. Uani Malik Mikaelsen. Sinniuteqarlualereerpoq aasiit. Malik dommerimut oqalukkaluarpoq attornagu aamma målip napasua eqqorpalukkaa tusaaneqarsinnaagami. Taama. Malik Knudsenimut tunniunneqarpoq. Malik ukiut arlallit ilinniagaqarnermini atatillugu Danmarkimi najugaqarnikuulluni maannakkut aamma Nuummi najugaqaqqilernikuuvoq. Nummer 5-imik kiatsilik aamma inuusuttuaraanermini B-67-imi arsaateqataasarnikuuvoq, Issittormiullu unammiuaarnerani Arctic Winter Gamesimi aamma nunarput sinnerlugu unammiartoqataanikuulluni. Ukiualuit nunatta avataani najugaqarluni ilinniareerluni aasaq manna illoqarfimmi inunngorfimmini najugaqaqqilernikuuvoq. B-67 powerplay atorlugu saassussipput. Målmandi siuallatsilaarsimallugu. Kisianni målmandi uterpoq. Nick Reimer. René Eriksen Petersen. Pisarnermisut. Periarfissarsioraluarpoq IT-79-ermiuninngaanniit asserneqartoq. Ajunngivissumik arsamik ingerlatsiniarsarigaluarpoq Victor Finnberg. Nummer 9-mik kiatsilik B-67-iminngaanneersoq. Aamma takussaaleraluttuinnarput futsalillu arsalerillaqqissorujussuit inuusuttut futsalip atugaanerani ukiut amerliartortillugit futsali atorlugu arsalerillaqqittoq takussaaleraluttuinnarput. Aamma kalaallit una futsaleriaaseq eqqorneqarneraninngaanniit massakkut imaat niveau imaluunniit pikkorissuseq. Pikkorissuseq qaffasittoq imaat pigilernikuugaa malunnarami. Assut siuariangaatsiarnikuuvoq. Taamaattumik neriuppugut aamma uku ullut tulliuttut nunatsinni pissartanngorniunnermi upernaaq inissilluarnerit sisamut unammisaqattaarneranni futsalimi unamminerit nuannersut isiginnaarumaarigut. Aamma angusatiguinnaanngitsoq unamminerup iluani arsalerillaqqissutsikkut takutitat alutornartut neriuppugut takullattaajumaarigut. Aamma taamaassajunnarsivoq. IT-79-ermiunit arsaq anisinneqarmat. Maannakkut B-67 sinaaniit aallartitsivoq. Henning Bayeri maannakkut periarfissarsiorpoq. Inutsiaq Davidsen. Angutitaq, Angutivik. Gundel Kolding. Taamatuttaarlu Mikki Brønlund maannakkut isersimaqataapput, Henrik Kleist nummer 11-mik kiatilik aamma tassani isersimaqataalluni. Angutivik isertitseraluarpoq, målit unerujussuanngilai. Taamaattorli isinngilaq. Aajuna. Nangilluataavikkaluarpaa. Suu. Marco Leibart maannakkut aamma isersimaqataavoq, aamma nummer 6-imik kiatilik. Ilataannguaq Mørch. Ilataannguaq isertitseraluarpoq, Henning Bayerip aamma assersuaqaa. Kusanartumik. Assorujussuaq periataarluarpoq. Suu. Illuanut aallareerluni aajuna piuminaattorujussuuvoq. Målimiittuusartut illuanut aallareerlutik illuatungaani taamatut asseriarniarnerat. Inutsiaq Davidsen. Tassa. Taamatut periarfissinneqaraangami atorluangajuttorujussuulluni. B-67-ip isertitaa siulleq iserpoq. Minutsit tallimangajaat ingerlareersut. Illuatungaani isertitsingajattoqareersoq. Suu. Illuatungaani piareersimanngittoqaallammat. Futsali soruju ingerlariaasaa sukkasarami. Imaat illuatungaaninngaanniit imaat qanoq pisoqaallakkaangat illuanut nooriasaartarami, tassami ilaanni pissanganaqutagisarpaat tamakku. Taamaattumik futsalimut unammisoqartillugu sekundit tallimaannanngoraluartulluunniit, sekundit taakku tallimat naammassinnaasarpulluunniit. Suu, unamminerup allannguuteqartinneqarnissaanut. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Tassa minutsit tallimat sekundillu 18-it ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Tassa inersuarmi isiginnaartut isigisinnaasaat aamma uagut assitalerlugu isigisassat naatsorsuutiginikuusaraluarput, taanna nalunaaquttarsuaq ajoraluartumik iluatsinngitsooramikku maani. Suu. Timersortarfissuarmi Inussivimmi sulisuusut, taamaattumik nalunaaqutaq taavalu isertitani allassimasoqarfiusoq isiginnaartut isersimasut isigisinnaanngisaat. Asuluunniit nalaattoqaaq. Taanna atorneqarpoq, uagut qujanartumik qivillakaalaarsinnaavarput taanna. Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Angutivik Kolding. Kunden. Ilataannguaq Mørch periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Isertitsingajavinnikuulluni Ilataannguaq Mørch. Mikki Brønlund isertitseraluarpoq. Malik Mikaelsen aamma piareersimalluarpoq. Tassa malunnalaarpoq B-67 aqutsiniarneruleqqasoq isikkoqartoq. Imaat IT-79 tunuarsimaalaarlutik aallarteqqagami. Taannaasaq malunnarsigami imaat B-67 piareersimanerullutik, sassarternerullutik inissisimagami arsarneq aqunnerusutut inisseqqipput. Aamma B-67 paarlatsissamaatit akornanni piareersimasuissaarami. Taamaattumik iligiit sakkortussusaannik imatut tunniuteqanngiusattumik taarseraanneq pisinnaasarluni. Tassa minutsit Arfinillit sekundit 30 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. B-67 ataaseraqqalluni siuaqqavoq Inutsiaq Davidsenip isertitaanik. IT-79 aamma isertitsingajavinnikuulluni Henning Bayer periataalluarneratigut isinngeqqartumik. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Malik Mikaelsen aamma tassani piareersimalluarluni. Atia Malik Knudsen periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Patrick Frederiksen. Nicky Petersenip uani akornusersorluarpaa. Aajuna iserteriarneqartoq Malik Mikaelsen ulapippasinngilarluunniit ila eqqissisimallaqqitaqigami. Suu. Malik Mikaelsen. Qanorpiaq pisoqarnissaanut utaqqilluartarluni nikiaarnaveersaarluni pisarami. Aamma illuatungaani målimiittunngissaaqaaq takoreerparput. Qanoq sunniuteqarsinnaatigisoq Henning Bayer. Tassa taamaappoq. Philip Holmene. Periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmann. Philippimut. Tassa eqqissivillutik B-67 massakkut arsaq paareriarpaat imatut nukinguteqarujussuarpasinngillat. Ammarnissaa sulissutigerujuinnarlugu. Aamma IT-79 imatut pressererujussuannginnami. Suu, B-67 inissaqarluarpoq taamaattumik. Suu. Tunioraaterujoornissaminnut. Takuarput, ajoraluartumik sivikitsuinnarmik takuagut Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal arsaattut taakku imminnut qaneqalutik. Paarisaqattaannermikkut imminnut akornusersuulluartorujussuullutik unammineq siulleq naammassivaat. Uani B-67 inissaqartitaangaatsiarpoq. Kisianni aamma taamatut utaqqimaartutut inissisimasarneq IT-79 ilisarnaatigipajaarpaa. Suu, taamaappoq. Patrick Uteri Frederiksen, Philip Holmene, Søren Kreutzmann. Maannakkut aamma qulutannguartitsusi nummer 20 kiatilik. IT-79-imi isersimaqataavoq. Marco Leibartimut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Aamma arsartut arlallit ataatsikkut taarserpaat aamma aatsaarluinnaq isertoq nueriarpat isiginnaartut alutorsaatigissagunarsivaat isikkamik arsaanneq eqqarsaatigalugu. Nummer 34 kiateqarpoq, erniinnannguaq nuissaaq. Aajuna. Tassaavoq Angutimmarik Kreutzmann, assammik arsarnermi nunatsinni ilisimaneqarluartoq. Kisianni aamma taanna assammik arsarneq Up saniatigut. Tassa. Abelsen isertitsivoq. Tassa Philip Filbjerg assut arsaleraallaqqikkami. Assorujuk. Ikiorluarpaa. Tassami ajornanngitsunnguamik qanoq pineq. Ajornanngitsunnguamik målerput. Suu. Ikioqatigiilluarnermini. Frans Ikila Abelsen. Taamaasilluni isertitsivoq, upernaaq aamma pissartanngorniunnermi arsarluaqattaarpoq. IT-79 pianngeriaramik imaat kukkulaaraangata B-67-ip imaat arsaq tigugaramik atorluapallattaramik målerniarfigalugit. Marloriarlutik taamaalillutik iluatsippaat. Angutimmarik Kreutzmann periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa minutsit 10 sekundit 33 amigaataapput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni piffissaliunneqartumi. Ilataannguaq Markumut tunniuteriarneqartoq Assi Kila asserluarpaa. Målit sannerutaat soorluuna Markup toqqiinnannguatsiaraa. Suu, målit napasuat. Napasuat. Suu. Sannerutaat una qulaatungaaniikka. Oh. Soorluuna uani unamminermi takutitserusussuseqartupilerujussuulluni aallartittoq. Tassa normu 9-mi kiatilik Philip Filbert. Victor. Victor Filbert. Tassa tunioraanermi qeqqa suliluunniit angunngikkaa tassa B-67-ip sassarterfigalugit akornusersulereertarpai. Taamaattumik titarneq tunorlerpaakkut arsaq anivoq IT-79 tunioraaniarnera akornusereerlugu B-67-ermiut asititaannik aatsaannguaq. Tassa imaat IT-79 arsaq aallartilaaginnaraat B-67 parsiaapallattarami taamaalillutik imaat inissaqartippiarnagit IT-79-ermiut imaat periarfissakitsuaraatittarpaat arsalerinissaanni. Taamaalillutik aamma iluatseqqavaat imaat illuatungaani akineqarneq ajoramik pressertillutik arsaq paarerujuinnarsinnaallugu taava. Taavalu målini marlunni siuaqqanertik taanna illersorujuinnarsinnaagamik taamatut. Målip napasuata aappaa illuaallalaarsimagami. Tassa futsalimi malittarisassat malillugit målit tunngavimmikkut aalajangersimasussaanngillat. Taamaattumik nikissinnaasarlutik. Aamma imatut arsartut illersorniarlugit. Nick Reimer. Niklas Sommerimit. Kanaarneqarpoq aamma Niklas Sommer IT-79-iminngaanneersoq mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Niklas kingusinaalaarami. Annertunerusumik ajoquserunanngilaq. Suu. Nick Reimer. Ajukua IT-79-ermiut assersuisui. Taakkiisorliuvoq Niklas Sommer mianersoqqussummik nittaavigineqaqqammisoq. Tassalu. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. B-67 pingasoraartillugu. Pisortatigoortumik nunatsinni futsalimi unammisaqattaarnermi Angutimmarik Kreutzmannip isertitaa siulleq. Tassa taama. Assamik arsarnermi isertinnikuusai kisissinnaagunanngilagut. Taamaappoq. Inuttaata kisissimanngikkuni. Aamma Elisa soorlu nuannaarsipilerujussuunga. Joo. Isertitsinera. Aatsaarluinnaq B-67-ermiuni isertinneqartoq nummer 28, Hans Ole Kleist. Sakkortoorujussuarmik isimmitsisarpoq. Tassa. Takussajunnarsуarput qanoq isimmitsillaqqittiginersoq. Frisparkertussanngortitsisoqarpat isertitseriarsinnaavoq sakkortoorujussuaq, qaqutigoortumik sakkortussuseqartumik. Suu, taama. Hans Ole Kleist. Tupinnaannartumik sakkortoorujussuaq. Suu. Tamanna takussajunnarsуarput unamminerup ingerlanerani. Ilaniskusarlugit Malik Mikaelsenip suaartarpai. Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Aamma ukioqqortunngikkaluarluni arsaatillaqqeqaaq. Malik Mikaelsenip tamanna asserluarpaa. Nicky Petersen. Au. IT-79 periarfissarsinnguulertaraluarpoq. Suu, ima, måli. Suu, måleriarnissartaa taanna tikiliivillugulu asserneqanngikkunik namminneq ajutuulaartaramikku taamaalluni takkutissajunnaarsivoq. Isertitseriartarneq eqqarsaatigalugu Hans Karlberg tilsernertartik. Pinngitsooratik maqaasivaat. Taamaakkami. Hans Karli saamia isertitseriartaataagami. Suu. Aamma asserneqaraluartorluunniit arsaq putersaarnera arlaannik siumut naatsorsoruminaattumik pisoqarfiusinnaasarami. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsivoq, minutsit arfineq-marluk sekundillu 20 amigaataapput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. B-67 pisertitaa siulleq Inutsiartoq Davidsenip pisertippaa. Tullia Rashid Kila Abelsenip pisertillugu. Pingajuat Angutimmarik Kreutzmannip pisertippaa. Marco Lynge. IT-79. Ilataannguaq. Marco Leibar. Marco. Titarnerit ilaannut tummarluni quaakkami. Angutivik Colin Gondel aatsaannguaq arsaarsilluataartukilorujussuugaluarpoq periarfissiissutaasumik. Sakkortuallaamik asseeriarsimasoq Malik Mikaelsenip dommeriusumut Rasmus Johansenimut naammagittaalliutigalugu aajuna una pisoq. Malitseqartinneqarsimasariaqaraluartoq. Malik Mikaelsenip noqqaassutigigamiuk. Arsarneq sakkortusiartullattaartulerpoq. Suu. Henrik Kleist. Malik Mikaelsen toqaaginnarlugu isertitseriaraluarpoq. Teqeqquaniit Mikki Brønlund. Marco Lynge. Ingerlateqqeriarneqartorli iluatsinneqanngilaq. Tassa IT-79 arsamik tigumminera ilaatigut minutsi inorluguluunniit sivisussuseqarsinnaasarpoq. Suu, taama tassa. B-67 assersuinermini ullormi akornusersuiniarnera taama sakkortutigivoq. Ullumikkut team timeout siullerpaaq. Maannakkut pisussanngorpoq, Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal unammigamik arlaannaalluunniit team timeouternikuunngitsoq maannakkut qanormita oqaluuserisaqarpat IT-79-ermiut. Oqaloqatigiinnerat saanngitsoorparput kisianni oqaloqatigiinneq naggaserlugu Marco Lynge oqaluppaluppoq tunuaqqavallaarlutik, taanna assortoruminaappoq. Suu, tassa tunuaqqavallaalaaramik taavalu imaat siuarnissaminnut qanoq pinerpoq kajumissuseqarpallaarpasinnatik taamaalillutik pisariaqartinnavikkamik. Ilataannguaq Mørch periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Lars Ole Olsen, IT-79-ermiunit maannakkut isersimatinneqarpoq nummer 19-imik kiatilik. Søren Kreutzmann. Carsten Møller Andersenip arsaq isimminnerlioramiuk. Aamma ukiut arlalialunngorpai unammisartooqataalluni aamma silami illullu iluani arsaannermi nunarput sinnerlugu arlaleriaqaluni unammiartoqataasarput. Marco Leibart Søren Kreutzmannimit arsaarneqarpoq. Patrick Frederiksen. Team timeouternermi kingorna soorluuna IT-79-ip akornusersuiniarnera titarnermut ataatsimut sakkortusiallaqqalaartoq. Suu, tassa taamaappoq. Ilisseqartitsingaatsiarnikuugamik. Minutsit tallimat sekundillu arfinillit amigaataapput muminnissamut. Carsten Møller Andersen. Ajunngitsunerusumik siulianinngaanniit måleriaraluarpoq. Tassa B-67 suli pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. Minutsit tallimat kisermoorput immikkoortut siulliullugu naammassinissaanut. B-67 suli imaat qasserinertik ingerlappaat. Suu. Aamma formingissutsimikkut inissisimanerat ajunngiussimannguatsiarpoq. Malik Mikaelsen sakanneqangaatsiarpoq aamma Patrick Frederiksen sakassagaanni timikkut. Suu, naamik. Nukittuungatsiarami. Suu. Aamma piaarinani imaat dommerimut oqaluppasippoq. Suu. Aamma tassami Patrick Frederiksen ukiorpaalukasinnut nunanut allanut nunatsinni unammersuarnermut peqataasartoq takusaqarlugu pissuserissuuvoq. Suu, tassa taamaappoq. Sinaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Minutsit sisamat sekundillu 35 amigaataapput. Malik Mikaelsen. Nicky Petersenimut. Malik Knudsen. Tunniuteriakkani iluatsinnagu. Søren Kreutzmann isertitseraluarpoq målilli uniorlugit. Isiginnaartoqangaatsiarpoq kisianni isiginnaartut nipaapput. Suu. Amerlassisaat najoqqutaralugu. Taamaappoq. Aamma unamminerat imatut tassami nikingalaarami. Aap. Pissanganarujussuarnani. Qulutannguaq Titusseninnip arsamik ingerlatsiniarnini iluatsinngereeraa. B-67 maannakkut periarfissarsiorpoq. Taava tassa unammisaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq tallimanut ingerlaqqittussaapput. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut unammissapput Young Guns Futsal aamma B-67. Taanna unammineq pissanganarsinnaalluarpoq. Young Guns pinngitsooratik pointinnanniartariaqaleramik Nagdlunguamut ajorsareernermi kingorna. Patrick Frederiksen. Tunisassarsuarmi. Suu. Taatsueruttuulaarami. Qulutannguaq Titussen. Carl Peter Street. Aamma ukiorpaalukasinngortuni Carl Peter Street arsaattartuuvoq. Suu. Peqatigiiffiit arlallit aamma sineriammi peqataaffigisaqareerlugit. Frisparkiusutut dommerip nalilerpaa, taamaattumik IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Marco Lynge takanna arsamik inissiiartorpoq. Ilataannguaq, ajunngivissumik målip tungaanut aallarpusikkaluarpoq. Ilaana. Oj, Marco. Aamma qummut toorpallaanaarami. Aap. Ajuna. Iluatsinngeqqalaalaarami. Suu. Periarfissangaatsiarsuarmi. Suu. Imminut tunigaluarpoq. B-67. Aallaqaataaniit. Aatsaannguaq Uniorluni isertitseriartoq sioqqutilaarlugu Ilataannguup iserteriagaa taanna målip tungaanut aallarluaraluarami. Taamaappoq. Aana arsamik aallarusarpappoq. Nikke Reimerip målimiittuni eqqumanersoq misilittalaarpaa. Henning Bayer eqqumavoq. Aamma Malik Mikaelsen eqqummaarisupiloorujussuuvoq. Victor Filberg assorsuaq uani unamminermi arsarluarpoq. Suu. Minutsit isersimaffigisani atorluarpai isertitsissutaasumik aamma tunniussivoq. Ilataannguatut sukataarusussusillit IT-79-ip amerlanerusut pisariaqartissinnaarpasippai. Tassa taamaappoq. Ilataannguaq assut Ilataannguaq ilaqaraluaruni. Suu. Assut tamaviaaraluarpoq. Aammami isertingajaavikkaluarlugu. Suu. Nummer 10-mi kiatilik René Lynge Thomsen maannakkut aamma IT-79-imi isersimatinneqarpoq. Nikke Reimer. Aarimmi Victor Filberg. B-67 sisamaraartillugu isertitsivoq. Suleqatigiilluarnikkut tamanna pivoq. Rassi Kilap tunilluataaqigamiuk. B-67 sisamaraartoq. IT-79-ili isertitaqanngitsut. Unamminerup immikkoortuani siullermi. Minutsit marluinnanngulerput. Taamatut ingerlaannassagunik B-67 imatut annerusumik muminnermi allanngortitseriarnissamik eqqartuinissamik pisariaqartitserpasinngilaq. Kisianni IT-79. René Thomsen. Isertitsivoq. IT-79-iminngaanniit. IT-79 ataaseqartillugu isertitsivoq. Aamma sukataarusussuseqarluartarami. Suu, tassa René aamma, Lynge Thomsen. Ja. Arsalerillaqqillunilu sukkagami. Eqqartoruttorlugit aatsaaginnaq Ilataannguatut sukataarusussusillit. Amerlanerusut. Suu. IT-79 pisariaqartissinnaagai. Tusaasimavaatigut. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Nikke Reimer arsamik aallarsinnarluni. Takanna piareerpoq. Assi Kila. Isertitseriarlugu. Aarimmi. Assa Victor Filberg. Arsarluarnerpaaq toqqaasoqartartuuppat uani unamminermi. Suu. Toqqagassaqqilluartoq. Suu. Aajuna qivi tunniuteriagaa Nikke Reimeri. Assut ikiorluarneqarpoq uani isertitserialernermini. Taamaasilluni B-67 tallimaraarpoq, IT-79 ataaseraartoq, minutsi ataaseq sekundillu qulit amigaataasut muminnissamut. Nikke Reimer, ajunngivissaminngaanniit måleriaraluarpoq. Mål. Uniulaarluni. Minutsi ataaseq sekundillu arfinillit amigaataapput muminnissamut. Carl Peter Street. Malik Knudsen. Aamma Timmer Kreutzmannip taanna siulliuffigivaa. Aamma 1 meter 90 sinnerlugu angissuseqarami. Niaqorminniuffigeqatiginiaraanni. Ingiaruminaakkami, ingiaruminaassagami. Aamma Timmer Kreutzmann uuma assi pisigisatta ungataani nalammersulaarpoq aajuna. Tunnerlulaarpasittoq nassami. Aap, aajuna. Timmarik paarlatsikkallarpoq. Aap. René Eriksen Petersen isertilluni. Tassa futsalimi arsaattarnermi sungiusarneqarsinnaasut amerlagamik arsap unikkallariarluni aallarteqqinneqarnerani qallunaatut taaneqartartut dødboldsituationer. Suu. Tassani periariaatsit assigiinngitsorpassuit iligiit sungiusarsinnaasarpaat taama aatsaaginnaq takuarput aatsaaginnaq isertitserialernermi periarfissarsiorneq B-67-ip sungiusaqalersimasaanut. Suu. Ilaarpasippoq. Victor Feldberg isertitseqqippoq. Nuna tamakkerlugu sungiusaasoq isiginnaaruni toqqagassaqqissinnaasunut nassaareersimassagunarsuaq. Suu. Normu 9-mik kiatilimmik. Første halvleg-innarsuaq. Suu. Aalajangereersimassagaluarpoq. Marluk. Måli marluk. Suu. Isertitsissutaasoq tunniussaq ataaseq. Aap. Taassuma saniatigut iliuutsit ajunngivissut arlalipparujussuit maluginiarnerput. Taamaasillutik minutsit 20 siulliit ingerlareerput muminnermi B-67 siuaqqavoq arfinileraarluni IT-79 ataaseraartoq. B-67-ip isertitaa siulleq Inutsiartoq Davidsenimit isertinneqarpoq. Isertitap tullia Rassi Kila Abelsenip isertippaa. Pingajuat Angutimmarik Kreutzmannimit isertinneqarpoq. Sisamaat Victor Feldbergip, tallimaat Nick Reimerip, kiisalu arfernat Victor Feldbergip isertippaa. IT-79-ip muminnissaq sioqqullugu isertitaa René Lynge Thomsenip isertippaa. Minutsit 10 massaliorlugit muminnermi maanna oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Minutsit taakku ingerlareeriarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissavarput, maanngaanniit nipangerallalaariarluta.